Good morning, respected Bishop Lumen Montero CSC, DD, Bishop of Agartala, Father Robert Matthias, Father Binoy John CSC, Father Christopher, SDB, Father Bosco, Father Bising CSC. The Orakotum Raja Joto Secretary President Bibin Mothani. The Urwa Mothani Secretary President Maria Sangha Youth Secretary President. The Kaiter no Poito Khwlainani Joto no Khwngkaham. Tini Chung Orakotum Raja 25 years Jubile Khwlainani Bagai. Salsa Borok Khoroksa Maisele Sarna Hunei Tangkha. Sarfuru Paksa Maisele Lama Waklaika. Te Kaisa Holongsi Waklaika. Te Kaisa Puslungo Klaika. Te Paitago Hakahamo Klaika. Orakotum Laika Chini Joto Bisingo Achar Prokarani Poito Tongo. Tini Chungjeb Jubile Palai Tongo. Bongko Chini 25 বছরনি খাইতনো হামারি যিশু খ্রিস্টনি হামারি বিনি হামসাকমুং চিনি লগো চিনি langmao bo jero horkha was success jubili nga bo 25 বছরনি success ang saimano amonali changuru horoksa family kaitoni kok nawi bono poito klayui tini amondalino asuk ke family ro Catholic ungka dewo girja wa tabuk jubili palai tongo chung kaiter no hambai runai nano mia chung Christmas palai ka Christmas chung saimano jisu o sakmang ungka o chuk na hawani o sungsaro faika jeno chung sungsaro Tongnairok o chuk na hawa thangmano khna te tini ni chung jodi sadrisho loikrok nai Ti chung saimano je kaitor chini bagai puro jaga snangha empty khlaiwi bo khali jaga to khlaiwi bo oro phaika jeno chung tangmano an example Saint Stephen bini porbo chung palayo tini bo bini langmao bo sawo osubrai ani folano yasakti chung Joto Jisu Kristoni Achai mani sal chung palaika te tini Stephen hai chung bo surilainai ani folano yasakti chini Joto ni folano kaiteru thani ya farwai chung Urwa Mwkthang ni bagai chung surilainai borok asik sal ni belai ke cost of laika onek cost of portion klai tini ni o sal success khaimani bagai borok Chungno ringka te Khwlainani bagai Bishop Novo invite laika ang belai ke tongthogo tini jodio parish priest kure haifano ani amakorbo bo responsibility faika te ang ani bukhani te norok joto norok kutum laisak bai Bishop no Lamsogo Father Christopher Father Robert Father Binoy Father Bising Father Bosco joto no faidi Yafar gurumai borok no Lamsognai. Tapi debo kusung tamu ang Bishop no request klayo barak mapandat senglai nai bagai te sini Joto ni bagai surilaya no.
Rukphai mani bagai belai Lamsogo ar Norok ni loge o khatung ma bai chung palkhe kaitor no hambai renai father samahai o kaisa moito man mani o sal Bisi nuichiba Bisi Nkha ar kaitor no hambai rui o Christmas ni molo tabuk chung tongo Christmas hai tini bo Asolontia Stephen ni Catholic o Mwkthang 26 December 1998 o Chenkha tai ekdom tini 26 December 2023 pura 25 years ngui Norok tum lai jak taisha so faidi chung kaitor no hambai Chini thongtok mau rui kaitor di thani Chini surima o barok ma kuthar ni bagai ang Joto no Lamsogo chung o je jara kaitor ni bagai renai o jara unkha chung DIY suriwi o renai Chini te kaitor ni hamjak mung te fala kuthar ni Khwlainani Norok bai Tongtung Thakuk bukuk song Faidi Chini sumsok rok no gosiwi o wanama singsa te tuktuma kuthar barok ma pandano palai na bagui tiar nglayano Kuplaisha kaitor ni thani Kuplaisha kaitor jungno Khwnangwi te Chini sumsok rok no nakarui jungno pipeline lagmano thuk rutung